Waste Management Rule 2026. Ecche Kamalanagar 1-or sen prochar gora or, bap-bei ma-bonune dole guri suni thago, iben olode Supreme Court order, sette DCA, abar LAO, aro General Administration Department-ore iben ojeye, Chakma Council-ore, te tara amare ojeyon, Village Council-e jada motte iben prochar gorana. Te iyen olode bap-bei ma-bon lok tomare daga oyede olode ja boundary-te, ja gorotte, eja oja. Jare jindi pai no pelene, ser prokar dustbin banene, se peja ojani thona. Sini ekka poredi amar member sahab Sanjoy sahabe bujei dibo. Mui senduri no jer, sette sini ekka dole guri suni thakko. Especially dogandari gune ecche hoite ja gorotte serbo mane dustbin bane bane thona. Jot se dogandari gunore je kuno gorot mane igun use gorana, bebohar gorana. Te se onujayi gurinei garit hubot tuli dibo, se onujayi gurinei garit sini tuli dibo. Jemon ton pat, bhat hei hai je bhat ton rani rana jini amar ugure. Holatte hoda holat turiye golle sene bagolani ugure. Bhat turiye golle bhat turi sogolani ugure. Dingi sak judi iye gurinei hiju burogani ugure, sini judo dustbinot. Te aro pagonani, o manni, erani, nana dhoronor ni, sini ekkan judo iye. Te aro iye ana banga, joloi, nana ittedi se dhoronor goli no jaide iyeni ai, bisakto iye ani sini ekko judo iye. Te sini olode Sanjoy sahabe bujei dibo. Te adamme lok, bap-bei ma-bon lok, ecche tomare iben janei dir, dole guri ja gorotte jene je tomar posabareyo iye bujei diba, poriskar porichonno thele male hi oi, ba nirogi oi pare, osuk bisuk hom oi, poribaror satto oi, manjor satto oi, ibeni bekkune bujei dibe. Te aro mui ekkan hojoli goja, SDO sabe amar Kamalanagar 1-o, especially Bolomatto sero pala te ojeye, sot hoito ejette robibare guri nahi sot ekko job card holder bande gurinei ebatte ami hojoli guri. Sot olode amar Kamalanagar 1 aro LAD department.